Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic, hnamv jienv yietc zungv mienh muoz-doic dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo. Yiem naaiv zaang mbuo juangc jienv hoqc mingh gorngv taux biaux cuotv zuqc daic nyei dorngx. Ging-Sou yiem wuov Tin Deic Douh 19 zaang 12 yiemc mingh taux 29 yiemc. Tin Deic Douh 19 zaang 12 yiemc mingh taux 29 yiemc. Naaiv norm ziangh hoc tov meih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, lomh nzoih mangc yaac muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Wuov deix i dauh mienh mbuox Lotv, Yiem naaiv corc maaih haaix dauh meih nyei mienh fai? Maiv gunv dorn fai sieqv, sieqv-laangh fai yiem naaiv zingh meih nyei haaix dauh mienh, meih oix zuqc dorh ninh mbuo biaux cuotv. Yie mbuo oix mietc So^ndom Zingh weic zuqc Ziouv haiz gox naaiv norm zingh nyei waac camv haic aqv. Ninh ziouc paaiv yie mbuo daaih mietc. Lotv ziouc cuotv mingh mbuox gorngv ziangh ninh nyei sieqv wuov deix sieqv-laangh, Gaanv siepv deix biaux. Ziouv oix mietc naaiv norm zingh haic aqv. Mv baac ninh nyei laangh mbuo laaic ninh gorngv jatv a'nziaauc hnangv. Da'nyeic ndorm lungh njang fin-mienh beqv Lotv. Ninh mbuo gorngv, Gaanv siepv deix maah! Dorh jienv meih nyei auv aengx caux meih yiem naaiv nyei i dauh sieqv biaux nqoi. Maiv zeiz aeqv, naaiv norm zingh zuqc dingc zuiz zuqc mietc. Meih mbuo yaac caux jienv zuqc daic aqv. Lotv corc samh-samh soqv-soqv nyei. Wuov deix i dauh mienh ziouc zorqv Lotv mbuo i hmuangv caux ninh mbuo nyei i dauh sieqv nyei buoc ken jienv cuotv ga'nyiec ziqc zingh mingh, weic zuqc Ziouv korv-lienh ninh. Biaux cuotv ziqc zingh mingh, maaih dauh wuov deix fin-mienh gorngv, Gaanv biaux maah! Maiv dungx huin mangc nqa'haav, liemh maiv dungx dingh naaiv ndau-baengh nyei haaix norm dorngx, nqongh biaux mingh wuov jiex mbong. Maiv zeiz aeqv, oix zuqc daic aqv. Mv baac Lotv dau, Domh Gorx aah! Tov maiv dungx hnangv naaic. Ziux meih buatc yie, meih nyei bou, zoux duqv horpc meih nyei hnyouv, meih yaac zoux longx bun yie njoux cuotv yie nyei maengc. Yie maiv haih biaux maiv taux mbong. Nziex yie biaux maiv ndutv naaiv deix domh zeqc naanc, yie ziouc daic aqv. Mangc maah! Wuov ndau maaih norm mungv faix nyei, faatv nyei, haih tiux duqv taux nyei. Tov bun yie biaux mingh wuov, benx yietc norm fiuv-mungv hnangv maiv zeiz? Hnangv naaic ziouc duqv yie nyei maengc cuotv. Fin-mienh gorngv mbuox Lotv, Meih tov nyei yie nqoi nzuih, yie ziouc maiv mietc meih gorngv wuov norm mungv. Gaanv tiux jienv mingh wuov aqv. Meih mingh maiv gaengh taux wuov norm dorngx, yie maiv haih njiec buoz zoux haaix nyungc, Weic naaiv mienh ziouc cuotv naaiv norm zingh nyei mbuox heuc So^aa. Lotv mingh taux So^aa Zingh wuov zanc mba'hnoi cuotv daaih aqv. Ziouv liemh zeih bun zieqc jienv douz nyei hungh yiem gu'nguaaic lungh njiec So^ndom caux Go^mo^laa Zingh, buov mietc nzengc wuov norm horngc zaangc nyei zingh, liemh mienh liemh ndau cuotv nyei yietc zungv ga'naaiv. Mv baac Lotv nyei auv yiem nqa'haav huin nzuonx mangc ziouc benx norm nzauh dongc mi'aqv. Da'nyeic ndorm nziouv nyei Apc^laa^ham mingh taux, dongh ninh souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien wuov norm dorngx mangc njiec. Ninh buatc So^ndom caux Go^mo^laa caux wuov norm horngc cuotv douh-siouh don cutv-cutv nyei faaux hnangv buov domh douz-nzauc nor. Hnangv naaic, Tin-Hungh mietc wuov norm horngc zaangc nyei zingh, liemh Lotv yiem nyei zingh wuov zanc, ninh jangx zuqc Apc^laa^ham cingx daaih dorh Lotv biaux cuotv maiv zuqc daix. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mbuo coqv duqv haiz Ziouv nyei waac gorngv jienv jiex daaih, bun mbuo buatc taux Lotv biaux cuotv So^ndom Zingh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh oix dingc oix mietc naaiv norm zingh. Weic So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh nyei mienh za'gengh waaic haic. Se gorngv mbuo doqc yiem 18 wuov zaang, mbuo buatc Apc^laa^ham weic So^ndom Zingh tov Ziouv. Apc^laa^ham naaic gaax Ziouv, oix mietc naaiv norm zingh, liemh kuv mienh caux orqv mienh yietc jauv zuqc mietc liuz fai? Liuz Apc^laa^ham gorngv, se gorngv naaiv norm zingh maaih taux 50 laanh kuv mienh, Ziouv oix weic naaiv deix 50 laanh kuv mienh siex cuotv naaiv norm zingh nyei fai? Ziouv dau Apc^laa^ham, se gorngv lorz naaiv norm zingh maaih taux 50 dauh kuv mienh, yie ziouc weic wuov deix 50 dauh kuv mienh oix siex cuotv maiv mietc naaiv norm zingh. Mv baac zaah mangc liuz, yiem naaiv norm zingh zungv maiv maaih 50 dauh kuv mienh. Hnangv naaic, weic naaiv norm zingh, Apc^laa^ham tov Ziouv biaa nzunc, yiem 50 dauh njiec taux 10 dauh. Yiem setv mueiz wuov nzunc, se da'hmz nzunc, Apc^laa^ham gorngv, se gorngv naaiv norm zingh maaih taux 10 dauh kuv mienh, Ziouv oix weic naaiv deix 10 dauh kuv mienh siex cuotv naaiv norm zingh maiv mietc nyei fai? Ziouv yaac dau Apc^laa^ham gorngv, se gorngv naaiv norm zingh maaih taux 10 dauh kuv mienh, Ziouv ziouc oix weic naaiv deix 10 dauh kuv mienh siex cuotv maiv mietc naaiv norm zingh. Mv baac zaah mangc liuz, yiem yietc norm domh zingh se So^ndom Zingh, 10 dauh kuv mienh zungv lorz maiv maaih. Weic naaiv Ziouv cingx daaih oix dingc jienv ziangh hoc mietc So^ndom Zingh. Weic yiem zingh yietc dauh kuv mienh yaac maiv maaih, ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo zoux nyei zuiz gox mingh taux Ziouv Tin-Hungh wuov. Naaiv norm zingh nyei mienh zoux nyei sic za'gengh waaic haic. Weic naaiv ninh mbuo nyei zuiz za'gengh buangv nzengc, gox mingh taux Tin-Hungh wuov. Naaiv norm zingh zoux nyei sic, zoux nyei zuiz se mienh jangc hienx mienh jangc, mienh sieqv hienx mienh sieqv. Maiv daan mbuoqc naaiv, mienh nangh mienh aengx caux janx-daic sei maaih hienx, zoux maiv luonx horngc nyei sic. Naaiv nyungc jauv mbuo baamh mienh mbuo zungv maiv haih zipv duqv, maiv haih nyaangc duqv. Hnangv naaic, Ziouv Tin-Hungh, dongh cing nzengc jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, hnangv haaix nor haih nyaangc duqv, hnangv haaix nor haih zipv duqv naaiv nyungc sic? Weic naaiv, Ziouv Tin-Hungh oix dingc mietc naaiv norm zingh. Naaiv se za'gengh horpc haic. Mv baac yiem leih naaiv norm zingh maiv go, maaih Lotv caux Lotv nyei hmuangv doic. Lotv se benx kuv mienh, yaac benx Apc^laa^ham nyei fun. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh oix njoux, oix siex cuotv Lotv nyei maengc caux Lotv nyei hmuangv doic nyei mienh nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh ziouc bun fin-mienh daaih gorngv mbuox Lotv oix zuqc biaux cuotv naaiv norm zingh, weic zuqc Tin-Hungh oix dingc ziangh hoc mietc naaiv norm zingh nyei yietc zungv mienh. Hnangv naaic, Lotv ziouc muangx fin-mienh nyei waac. Ninh ziouc mbuox ninh nyei hmuangv doic se ninh nyei auv, ninh nyei sieqv, caux jienv ninh nyei sieqv laangh, heuc ninh mbuo oix zuqc lomh nzoih juangc jienv biaux cuotv naaiv norm zingh, dongh zuqc Ziouv Tin-Hungh aav lamh mietc nyei zingh. Mv baac Lotv nyei sieqv laangh laaic duqv Lotv gorngv a'nziaauc hnangv, ziouc jatv Lotv. Weic ninh mbuo nzie gorngv laaic Lotv gorngv a'nziaauc, ninh mbuo ziouc maiv gan jienv Lotv mbuo juangc jienv biaux cuotv naaiv norm zingh. Ging-Sou bun mbuo duqv hiuv, Tin-Hungh oix mietc naaiv norm zingh nyei ziangh hoc za'gengh faatv haic aqv. Mv baac corc maaih Lotv yiem jienv naaiv norm zingh ga'hlen, Ziouv Tin-Hungh yaac maiv fungc mietc naaiv norm zingh. Lotv se benx yietc laanh mienh zoux haaix nyungc donc nyei mienh. Ging-Sou yiem Tin Deic Douh 19 zaang 16 yiemc bun mbuo duqv hiuv, Lotv se saam-saam soqv-soqv wuov. Fin-mienh buatc Lotv se yietc laanh zoux haaix nyungc donc nyei mienh, zuov Lotv mbenc duqv sung biaux cuotv naaiv norm zingh nor, hnamv daaih lauh nyei, se gorngv maiv tengx Lotv nor, nza'heix Tin-Hungh liemh Lotv mietc. Hnangv naaic, wuov deix i dauh fin-mienh ziouc zorqv Lotv mbuo i hmuangv caux ninh nyei i dauh sieqv nyei buoz ken jienv cuotv ga'nyiec ziqc zingh mingh. Maaih dauh fin-mienh aengx jaa waac gorngv, Heuc gaanv biaux mingh, maiv dungx huin nqaang mangc nqa'haav, liemh maiv dungx dingh. Heuc Lotv caux ninh nyei hmuangv doic nqongh biaux jienv mingh faaux wuov jiex mbong, maiv zeiz aeqv, nzauh heix ninh mbuo zuqc daic. Lotv ziouc gorngv mbuox fin-mienh, nzauh heix ninh biaux maiv hingh faaux wuov jiex mbong. Liuz mangc yiem ninh mbuo ga'hlen maaih norm faix nyei mungv. Lotv ziouc tov fin-mienh heuc maiv dungx mietc wuov norm mungv, yaac tov fin-mienh bun ninh mbuo hmuangv doic tiux mingh naaiv norm fiuv mungv yiem jienv ndaangc. Fin-mienh ziouc dau Lotv tov nyei. Fin-mienh ziouc maiv mietc dongh wuov norm mungv, heuc Lotv caux ninh nyei hmuangv doic gaanv siepv-siepv nyei biaux mingh wuov norm mungv aqv. Wuov norm mungv nyei mbuox se heuc So^aa, eix leiz se Faix-Fiuv nyei Mungv. Lotv caux ninh nyei hmuangv doic mingh taux So^aa Zingh wuov zanc, Ziouv Tin-Hungh ziouc liemh zeih bun zieqc jienv douz nyei hungh yiem gu'nguaaic lungh njiec So^ndom caux Go^mo^laa Zingh, buov mietc nzengc wuov norm horngc zaangc nyei zingh. Liemh mienh, liemh ndau cuotv daaih nyei yietc zungv ga'naaiv. Doi jienv wuov norm ziangh hoc, Lotv nyei auv yiem nqa'haav huin nqaang mangc nzuonx, ziouc benx nor domh nzauh dongc mi'aqv. Naaiv se mbuo juangc jienv samx mangc jiex daaih, gorngv taux Lotv biaux cuotv So^ndom Zingh, biaux cuotv zuqc daic nyei dorngx nyei jauv-louc. Ndaangc mbuo oix dorh yietc zungv dongh Lotv biaux cuotv So^ndom Zingh, dongh zuqc daic nyei dorngx nyei jauv-louc, mangc gaax maaih haaix nyungc njaaux taux yie ganh caux meih. Liuz mbuo juangc jienv muangx yietc diuh nzung ndaangc oc. Baengh fim o meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Baengh fim o meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Lungh zaangc Diex laangz nyauv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih mangc haaix nyungc. Baengh fim o meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Baengh fim o meih nyei m'normh muangx haaix nyungc? Baengh fim o meih nyei m'normh muangx haaix nyungc? Lungh zaangc Diex laangz nyauv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih muangx haaix nyungc. Baengh fim o meih nyei m'normh muangx haaix nyungc? Baengh fim o meih nyei nzuih baeng gorngv haaix nyungc? Baengh fim o meih nyei nzuih baeng gorngv haaix nyungc? Lungh zaangc Diex laangz nyauv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih gorngv haaix nyungc. Baengh fim o meih nyei nzuih baeng gorngv haaix nyungc? Baengh fim o meih nyei buoz zaux haaix nyungc? Baengh fim o meih nyei buoz zaux haaix nyungc? Lungh zaangc Diex laangz nyauv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih zaux haaix nyungc. Baengh fim o meih nyei buoz zaux haaix nyungc? Baengh fim o meih nyei zaux mingh haaix ndau? Baengh fim o meih nyei zaux mingh haaix ndau? Lungh zaangc Diex laangz nyauv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih mingh haaix ndau. Baengh fim o meih nyei zaux mingh haaix ndau? Biaux cuotv zuqc daic nyei dorngx. Naaiv se njaaux taux yie ganh. Mangc gaax yie corc jangx yiem jienv zuqc daic nyei dorngx nyei fai? Yiem jienv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz oix mietc nyei dorngx nyei fai? Se gorngv yiem nor, yie ganh oix zuqc gaanv gaanv nyei biaux cuotv hnangv Lotv caux ninh nyei hmuangv doic biaux cuotv So^ndom Zingh nor. Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo hiuv duqv So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh zuqc Ziouv Tin-Hungh mietc mi'aqv. Mv baac ih jaax hnoi, se gorngv mbuo longx-longx nyei samx mangc yiem naaiv lungh ndiev, corc maaih So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh. Zinh ndaangc So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh maaih hienx caux ki Tin-Hungh nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo zaah mangc yiem naaiv baamh gen lungh ndiev, dongh naaiv nyungc jauv corc maaih camv gau. Maaih mienh sieqv hienx mienh sieqv, mienh jangc hienx mienh jangc, maaih mienh hienx dauh saeng, yaac maaih mienh camv ki Tin-Hungh. Hnangv naaiv bun mbuo buatc taux naaiv norm baamh gen za'gengh hnangv zinh ndaangc So^ndom caux Go^mo^laa Zingh nor, zoux nyei sic waaic haic yaac maaih zuiz buangv nzengc. Ging-Sou bun mbuo yaac duqv hiuv, Ziouv yaac aengx dingc jienv ziangh hoc oix mietc naaiv norm baamh gen hnangv zinh ndaangc Ziouv mietc So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh nor. Naaiv maiv zeiz gorngv nduov fai gouv gorngv, mv baac se zien nyei. Yiem lungh ndiev maanc mienh maaih camv mienh oix jatv jienv gorngv naaiv se gouv gorngv fai gorngv nduov hnangv, hnangv Lotv nyei sieqv laangh nor. Dongh Lotv hiuv duqv Tin-Hungh oix mietc So^ndom Zingh nyei ziangh hoc, ninh mingh gorngv mbuox ninh nyei sieqv laangh, heuc ninh nyei sieqv laangh mbuo caux jienv ninh mbuo biaux cuotv. Mv baac ninh nyei sieqv laangh jatv ninh, nziex gorngv laaic Lotv gorngv nduov. Ih jaax hnoi naaiv nyungc mienh yaac fih hnangv nyei maaih nyei. Gorngv taux Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc, gorngv taux naaiv norm baamh gen oix maaih ziangh hoc setv mueiz, ninh mbuo maiv sienx, ninh mbuo jatv, ninh mbuo gorngv nziex laaic gouv gorngv, fai mbuo mingh nduov ninh mbuo. Naaiv nyungc mienh taux setv mueiz wuov norm hnoi, ninh mbuo za'gengh zuqc mietc hnangv Lotv nyei sieqv laangh zuqc caux jienv So^ndom Zingh zuqc mietc nor. Weic zuqc ninh mbuo maiv sienx Ziouv Yesu Giduc hnangv Lotv nyei sieqv laangh maiv sienx dongh Lotv gorngv nyei waac. Mienh muoz-doic aac, ih zanc yie caux meih mbuo hnangv Lotv nor, mbuo ngam yiem jienv zuqc daic nyei dorngx, dongh Tin-Hungh oix mietc nyei dorngx. Hnangv Ziouv nyei waac yiem da'nyeic Bide da'faam zaang da'cietv yiemc gorngv nor, mv baac ih zanc nyei lungh caux ndau maaih Tin-Hungh nyei waac beu jienv, liouh jienv zuov taux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh zuqc siemv, zuqc mietc wuov hnoi ziouc longc douz buov qui. Ziouv nyei waac gorngv mbuo yiem jienv naaiv norm lungh ndiev ndau-beih, Ziouv oix longc douz buov qui. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev maanc mienh. Ziouv maiv oix mbuo zuqc dingc zuiz. Ziouv maiv oix mbuo caux jienv ndau-beih zuqc buov qui. Ziouv oix mbuo biaux cuotv zuqc daic nyei dorngx, mingh duqv yietc liuz yiem nyei dorngx, se dongh tin-dorngh aqv. Ziouv Tin-Hungh cingx daaih paaiv ninh ganh nyei ndoqc Dorn zoux jauv bun mbuo haih biaux duqv ndutv zuqc daic nyei dorngx, mingh taux duqv yietc liuz nyei maengc nyei dorngx. Weic naaiv yie ganh caux meih mbuo qiemx zuqc biaux cuotv zuqc daic nyei dorngx, mingh yietc liuz yiem nyei dorngx. Oix duqv hnangv naaic, mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv seix zaangc, mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, dongh Tin-Hungh paaiv bun daaih nyei njoux en. Mangc gauh fatv deix, dongh ih zanc yie ganh caux meih mbuo corc yiem jienv zuqc daic nyei dorngx nyei fai? Mbuo qiemx zuqc biaux cuotv dongh mbuo ngam yiem jienv nyei dorngx nyei fai? Tov meih ganh zaah mangc taux meih ganh. Meih zeiz yiem jienv dongh hienx auv hienx nqox nyei jauv, hanc dorn hanc sieqv nyei jauv, nzorng mienh, nouz mienh, nipc win nipc wangv, fai mauv mienh nyei ga'naaiv, fai nzorng zien leiz, ki Tin-Hungh, mangc piex Tin-Hungh, mangc piex dongh sienx Ziouv nyei mienh, mv baac daaux nzuonx a'hneiv jaav leiz nyei sic, a'hneiv hienx nyei jauv, a'hneiv zoux maiv luonx horngc nyei sic, hnangv So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh nyei mienh nor. Se gorngv meih yiem jienv nyei dorngx maaih hnangv naaic, gaanv gaanv nyei biaux cuotv, yaac maiv dungx daaux nqaang zimh lorz naaiv nyungc dorngx. Ih jaax hnoi mienh lunx mienh, ninh mbuo oix njien-youh nyei dorngx, ninh mbuo oix nauc nyitc nyei dorngx. Ninh mbuo ziouc zimh jienv mingh lorz dongh njien-youh nauc nyitc nyei dorngx. Ninh mbuo oix mingh wuov baaux nzung, cangx heix, sou sin, caux zoux maiv luonx horngc nyei sic. Se gorngv liemh zeih Ziouv nzuonx daaih, naaiv nyungc mienh ninh mbuo zuqc mietc hnangv So^ndom caux Go^mo^laa Zingh zuqc mietc nor. Tov meih ganh zaah mangc gaax meih ganh, dongh gorngv jiex daaih nyei jauv, gorngv jiex daaih njien-youh nyei dorngx, meih maaih yiem naaic nyei fai? Se gorngv maaih nor, gaanv gaanv nyei biaux cuotv. Maiv zeiz aeqv, Tin-Hungh oix dingc meih nyei zuiz, hnangv Ziouv Tin-Hungh dingc So^ndom caux Go^mo^laa Zingh nyei zuiz. Tov meih ganh zaah mangc taux meih ganh. Meih ngaam yiem jienv So^ndom Zingh fai yiem jienv So^aa Zingh? Yie ganh caux meih, mbuo se hnangv Lotv. Mbuo maiv zeiz kungx muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac liuz njoux mbuo ganh nyei maengc hnangv. Mv baac mbuo aengx oix zuqc hnangv Lotv nor, zoux Ziouv Tin-Hungh nyei bou, mingh zunh mbuox mienh. Mbuo doqc Ging-Sou jiex daaih mbuo jangx duqv nyei. Dongh fin-mienh gorngv mbuox Lotv nyei ziangh hoc, liuz heuc Lotv oix zuqc mingh mbuox ninh nyei auv, mbuox ninh nyei sieqv, mbuox ninh nyei sieqv laangh. Oix zuqc mingh zunh mbuox ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh oix mietc naaiv norm zingh. Mbuo buatc Lotv za'gengh hnangv naaic nor zoux. Ninh mingh mbuox ninh nyei auv, ninh nyei sieqv, ninh nyei sieqv laangh. Ging-Sou maiv fiev bun mbuo duqv hiuv Lotv nyei auv caux ninh nyei sieqv dau Lotv nyei waac hnangv haaix, yaac maaih hnyouv nyeiv dongh Lotv gorngv nyei waac se gorngv a'nziaauc hnangv dongh Lotv nyei sieqv laangh nyei fai. Mv baac Ging-Sou yiem Tin Deic Douh 19 zaang 14 yiemc bun mbuo duqv hiuv taux dongh ninh nyei sieqv laangh jatv Lotv yaac nyeiv Lotv gorngv nyei waac se gorngv a'nziaauc hnangv. Ninh mbuo maiv sienx Lotv. Naaiv bun mbuo buatc taux ih jaax hnoi, dongh mbuo mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, yaac maaih camv mienh sienx, mv baac yaac maaih camv mienh maiv sienx. Maaih camv mienh muangx, yaac maaih camv mienh doix-dekc. Mv baac mbuo oix zuqc zoux ziangx mbuo nyei gong bun Ziouv Tin-Hungh, se mingh zunh bun maanc mienh duqv hiuv taux Tin-Hungh nyei njoux en. Aengx maaih ninh mbuo sienx fai maiv sienx, naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei gong caux ninh mbuo nyei gong. Weic naaiv, yie ganh caux meih mbuo oix zuqc longc duqv horpc Ziouv Tin-Hungh bun daaih nyei ziangh hoc, oix zuqc mingh zunh Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx, bun camv mienh duqv haiz, bun camv mienh duqv njoux. Mbuo duqv doqc Ging-Sou jiex daaih, mbuo yaac duqv gorngv jienv jiex daaih, mbuo buatc taux Lotv nyei auv. Dongh Tin-Hungh mietc So^ndom Zingh nyei ziangh hoc, Lotv nyei auv ninh huin nqaang nzuonx mangc. Mbuo maiv hiuv duqv weic haaix diuc Lotv nyei auv huin nqaang nzuonx mangc. Mv baac jiex Ziouv nyei waac mbuo haih zorqv i diuh daaih hoqc yiem naaiv. Da'yietv diuc hnamv daaih Lotv nyei auv ninh haiz korv-fiqv wuov norm deic-bung, maiv oix guangc jienv wuov norm zingh mingh, weic zuqc wuov norm zingh se yiem Jor^ndaen Ndaaih Horngc, ndau-baengh, ndau longx, wuom-suiv yaac longx. Za'gengh puix duqv ninh mbuo zoux nyanc zoux hopv yaac yungz saeng-kuv, weic zuqc maaih miev ciangv longx. Ziouv nyei waac yiem Tin Deic Douh 13 zaang 10 wuov yiemc beiv naaiv norm dorngx longx hnangv Ziouv nyei huingx, se hnangv E^nden Huingx nor. Weic naaiv, Lotv nyei m'sieqv dorn ninh haiz korv-fiqv haic naaiv norm deic-bung. Ninh maiv oix leih naaiv norm dorngx yietc deix. Hnangv naaic, ninh cingx huin nqaang nzuonx mangc. Naaiv yaac njaaux taux yie ganh. Mbuo yiem naaiv seix zaangc, maaih camv nyungc mbuo gengh haih aqc duqv nyei guangc, aqc duqv nyei siev weic Ziouv. Mv baac Ziouv nyei waac njaaux taux yie ganh, heuc yie oix zuqc siev, oix zuqc guangc nyei. Maiv zeiz aeqv, nzauh heix yie nyei maengc caux yie nyei lingh wuonh zuqc yiem wuov deic nyuoqc yietc liuz nyei zuqc siouc kouv. Hnamv jienv Ziouv nyei waac yaac fih hnangv nyei njaaux taux meih hnangv naaic nor. Da'nyeic nyungc zoux bun Lotv nyei auv huin nqaang, se weic Lotv nyei auv maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, ki Ziouv Tin-Hungh, maiv taaih Ziouv Tin-Hungh. Ging-Sou yiem Tin Deic Douh 19 zaang 17 wuov yiemc, fin-mienh gorngv, Gaanv biaux mingh, maiv dungx huin mangc nqa'haav, liemh maiv dungx dingh naaiv ndau-baengh nyei haaix norm dorngx, nqongh biaux mingh wuov jiex mbong, maiv zeiz aeqv, oix zuqc daic aqv. Fin-mienh hatc jienv nyei waac se hnangv naaic, mv baac Lotv nyei auv maiv muangx. Lotv nyei auv huin nqaang mangc, ziouc liemh zeih benx norm nzauh dongc. Weic maiv muangx caux maiv gamh nziex Ziouv Tin-Hungh hatc nyei waac, Lotv nyei auv cingx daaih zuqc hnangv naaic nor daic. Naaiv yaac yietc diuh njaaux taux yie ganh. Se gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo maiv muangx Ziouv Tin-Hungh hatc nyei waac, mbuo yaac maiv gamh nziex Ziouv Tin-Hungh, liuz mbuo zoux ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, zoux ei mbuo nyei m'zing buatc daaih horpc nyei. Mv baac mbuo zoux nyei jiex daaih maiv horpc Ziouv Tin-Hungh, dorngc Ziouv Tin-Hungh, doix-dekc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei jiex daaih maiv maaih yietc nyungc bun mbuo duqv longx, mv baac zoux jiex daaih nyei sic zoux bun mbuo haih zuqc mietc hnangv. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih mienh camv nyei hnangv Lotv nyei auv, maiv oix muangx Ziouv Tin-Hungh donv nyei waac, maiv oix muangx Ziouv Tin-Hungh hatc nyei waac, yaac ki Ziouv Tin-Hungh, maiv gamh nziex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo hnamv gaax, hnangv Lotv nyei auv, weic ninh ki Ziouv Tin-Hungh, maiv muangx Ziouv Tin-Hungh hatc nyei waac, setv mueiz maaih haaix nyungc bun ninh duqv longx nyei fai? Maiv maaih yietc nyungc. Ninh zoux nyei bun cing ninh zuqc daic hnangv. Weic zuqc ninh maiv muangx Ziouv Tin-Hungh hatc nyei waac, ninh ei ninh ganh zoux. Hnangv naaic, Lotv nyei auv ziouc zuqc guangc maengc, maiv duqv siex maengc cuotv hnangv ninh nyei nqox caux ninh nyei i dauh sieqv nor. Ih jaax hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo maiv muangx Ziouv Tin-Hungh hatc nyei waac, mbuo doix-dekc Ziouv Tin-Hungh, mbuo ngaengc Ziouv Tin-Hungh, mbuo ki Ziouv Tin-Hungh, setv mueiz ziouc bun mbuo fih hnangv Lotv nyei auv nor zuqc mietc. Maiv zeiz kungx mietc orv sin hnangv, mv baac liemh mbuo nyei lingh wuonh zuqc mietc. Mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, mbuo maiv oix hnangv Lotv nyei sieqv laangh caux hnangv Lotv nyei auv nor zuqc mietc. Lotv nyei sieqv laangh ninh mbuo zuqc mietc se laaix ninh mbuo maiv sienx Lotv gorngv nyei waac. Aengx maaih Lotv nyei auv zuqc mietc se laaix ninh maiv muangx Ziouv Tin-Hungh hatc nyei waac, ninh huin nqaang nzuonx mangc dongh Ziouv mietc nyei zingh. Jiex Lotv nyei sieqv laangh caux Lotv nyei auv nyei jauv-louc njaaux taux yie ganh, maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, caux sienx liuz Ziouv Tin-Hungh aengx weic baamh gen huin nqaang huotv Ziouv Tin-Hungh nor, yietc zungv za'gengh oix zuqc mietc. Hnangv naaic, mbuo hnangv Lotv nor, biaux cuotv zuqc daic nyei dorngx, mbuo oix zuqc muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, yaac oix zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh, maiv dungx huin nqaang. Ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv seix zaangc yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, yaac ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux, mangc dingc Ziouv Yesu, yaac hungx jienv wuov ndaangc mingh, yaac maiv huin nqaang nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc haih mingh duqv taux dorngx, dongh Ziouv weic mbuo liuc leiz ziangx nyei dorngx, se dongh tin-dorngh aqv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Hnamv jienv mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix njien-youh bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie